Hablemos de bruxismo en pandemia. La pandemia ha traído como consecuencia que cambiemos nuestra normalidad. Ya las oficinas están vacías, hacemos home office, estamos asistiendo a la escuela desde casa. Esto ha traído como consecuencia que tratemos de liberar el estrés a través del apretamiento o bruxismo nocturno. Es muy importante que si tú crees que estás apretando los dientes de noche, asistas a una consulta de valoración con nosotros y poder evitar entonces todas estas consecuencias desagradables que pueden traer hasta la pérdida de los dientes. Para Smile Implant Center, tu salud es nuestra prioridad. Agenda una cita con nosotros y sonríe sin nada que